Салам, гьалбагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад. МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Роза Булатова. Звукорежиссёр Риза Муртузагӏялиева. ИшбархӀи июньна 24, жумягӀ бархӀи саби. ГӀергъити хабуртачи лехӀдизирая. Гьаланачир нушала республикализир кадикибти анцӀбукьлумачил тянишдиирая. Дагъиста Бекӏ Сергей Меликов республикализи бузерила архӀяличил вакӀибси Россиялизивси Иранна посол Казем Джалалличил гьуниваиб. Илдани кӀелра шалила декӀар-декӀарти кьялубазирти бархбаслумала масъулти хӀердарибтири. Казем Джалал ва иличил барх бакӀибти чебяхӀти гӀяхӀлачи дугьаизурли, Дагъиста БекӀли буриб, Россияли Иранничилси бархбас ахъли кьиматлабируси биъниличила ва иш гьакӀла гьунибаъла Дагъиста ва Иранна ургабси бархбаслис сагаси гьаликӀли бетарниличи сунени умут бирхьниличилара. Нуша-ургабси вачарла кьадар дусличи-дус имцӀабикӀули саби. Дигахъира нуша-ургабси инвестициябала шайчибси бархбасра гьалабяхӀ бикахъес имкан бикниличи, викӀи Сергей Меликов. Республикала БекӀли бурили кьяйда, Иранна делегацияличил хӀердарибти лерилра масъултала чебкад кӀелра шали ца пикриличи бакӀибтири. Иранна гӀяхӀлала кьас саби чула архӀяла замана Дагъиста муфтийличил, Дагъиста пачалихъла университетла ректорличил ва цацадехӀти ведомствобала вакилтачилра гьуниваэс. Россияла регионти гьаладяхӀ диркахънила масъултазиб бузуси правительствола комиссияла заседаниеличиб нушала улкала вице-премьер Руслан Хаснуллинни бурили кьяйда, Дагъистаннис 3 миллиард 600 миллион къурушла бюджетла кредит лугуси саби. Илди арц республикала мер-муса шинничил, газличил гӀердуцахъес, хутӀла шалавихути линияби дарахъес, илкьяйдали Къарабудагъкентла район гьалабяхӀ биркахънилисра чедаахъибти сари. Каспи урхьула дубличив мерлавиубси ил муниципалитетла халати сурсатуни лерниличила нуни гьалабра бурибсири. ЧеимцӀати арц илис декӀардарниличирли ца гьакӀли кӀел масъала арзес имканбикӀур: районна адамти къулайти шуртӀрачил гӀеббуцес ва бекӀлидиубтигъунти инвестиционный проектуни районна мер-мусаличир гӀямрулизи дурадеркӀес, викӀи Россияла правительствола председательла заместитель Руслан Хаснуллин. Дагъиста правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовла бекӀдешлиуб бетерхурси правительствола заседаниеличиб миллатла проектунас декӀардарибти бюджетла арц харждирнила масъала хӀербарибсири. ГӀябдулмуслимовли бурибсири, пачалихъла ва муниципальный органтани ишдуслизир 84 миллиард 900 миллион къурушла вачарла вягӀдурти дегьес гӀягӀнити диъниличила. Масани иснила хӀекьлизирти плантира комитетлизи дархьес чебси биъниличила февраль базлизиб илдази багьахъурсиригу, амма 15 органтани гьаннара ил барили ахӀен. Гьаладихьибти плантазирти баянтира хасси законнизиб чучила балахъутазирад декӀардулхъули сари. Иличибли багьесли саби, викӀи республикала правительствола бекӀ, республикализирти пачалихъла дайхъу органтани хъарбаркь бекӀлил таманхӀебарни, цархӀилтани биалли, жавабкардеш агни дакӀударили диъни. Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Заур Аскендеровла бекӀдешлиуб бетерхурси Дагъиста Халкьла Собраниела президиумли заседание дураберкӀили, Дагъиста Халкьла Собраниела 53-эсил сессия дурабуркӀуси бархӀира иличир хӀердирути масъултира тасдикьдарили сари. Заседаниеличиб бурили кьяйда, сессияла бузери июньна 30-йчиб савли 10 сягӀятличиб бехӀбирхьуси саби. Иличир депутатунани 21 масъала хӀердарили дирар. Илди-ургар чумал законтира ва законтала проектунира. Дагъистан Республикала Конституциялизи дарсдешлуми кадурхахъниличила, Дагъистан Республикала 2021-ибил дусла бюджет хъарарахъниличила, Дагъиста медицинала страхованиела фондла 2021-ибил дусла бюджет хъарарахъниличила ва цархӀилтира. Сессияличиб илкьяйдали сагаси тяхӀярличилара буруси саби. Депутатуначи чебси саби дусли гьачам избирательтачил гьунибаили, чули барибси хӀянчила отчет гьалабирхьес. Илкьяйдали илгъуна отчетличил халкьличил иргъахънила хӀянчи дурабуркӀути органтала кумекличилра избирательти тянишбирес. Донбасслизиб хасси операция дурабуркӀухӀели, сунела юлдашуни берцахъес дакӀударибти гъабзадеш, чӀумадеш ва дявилашалти устадеш багьандан, ургъан ХӀяжиев Ибрагьим Халил ГӀябдуряхӀманович «Дагъиста игит» бикӀуси мургьила медальличил шабагъатлаварили сай. Ибрагьим Халил Шамилла районна Мачадала шилизивадси сай. Сержант ХӀяжиевли мотострелковая бригадализиб къуллукъбируси саби. Донецкла Халкьла Республикала Красная Поляна бикӀуси ши багьанданси дергълизиб бархти юлдашуни берцахъес гранатометлизибад бархьибси бяхъ сунечи илини чесибсири. Иличивли Ибрагьим Халил дяхӀлизи декӀли вяхъибсири. Награда кайсули, игитли ишкьяйдали иб: «Нуша ВатӀан багьандан сарра дургъути. Ил бирехӀе челябкьлализибра. Гъабзадешла вебкӀали алхес гьалаб саби». Июльла 1-личирад МяхӀячкъалализирад Сочилизи самолетунала архӀяби ибхьути сари, балахъули саби МяхӀячкъалала аэропортла пресс-службали. АрхӀяби гьар бархӀилизир Airbus 320 журала самолетуначир дурадуркӀути сари. Билетунала багьа ца шайчи 2500 къурушличибад бехӀбихьили. Илкьяйдали июньна 23-личирад МяхӀячкъалализирад самолетуни урцули сари Бишкеклизира. Киргизияла тахшагьарлизи урцути сари DJI 100 журала, 100 адам мерлабирути самолетуни. Бишкеклизи самолетунала архӀяби жумягӀли гьачам сари дурадуркӀути. МяхӀячкъалала аэропортлизирад гьанна дурала улкнази дурадуркӀути архӀябала кьадар 100-личи абикили саби. Билетуни аэропортла кассабазир яра авиакомпанияла сайтличирад асес вируси сай. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачилара бурехӀе. Нушанира бурили кьяйда, Бишкеклизиб сунези шел улка кадурхуси Бразилия, Россия, Индия, Китай ва ЮАР, БРИКС бикӀуси цалабяхъла форум бетерхур. Видеола бархбас кабизахъурли, илала бутӀакьянчибала гьалав гъайухъи, Россияла Президентли буриб, халкьани-ургабси урехи хӀебирахънила ва умутличил гьаладяхӀ дашахъестира политикала, экономикала ва гӀилмула-техникала шайчирти халати сурсатуни цалабяхъла лерниличила. Сунела гъайла ахирлизиб нушала Президентли буриб, БРИКС-лизи кадурхути лерилра улкначил уржибси бархбас бузахъес Россия хӀядурли виъниличила. Бузерила архӀяличил Ираннизи вякьунси Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли пресс-конференцияла заманализиб бурибсири, Украинализиб бетурхуси хасси операцияла ва берк-бержла шайчиб дунъяличиб акӀубси гӀибкьси агилара ургаб сегъуналра бархбас лебси ахӀен или. Дунъяла халкьлис гӀергъити бузразир челукьутили детаурти лерилра масъулти Западли ва Украинали сари акӀахъубти. ЦӀудара урхьула портаназирти минаби урасалли, ризкьиличилти гамурби дашахъес имкан бикӀуси саби. Россия ил шайчиб чисалра диргалабулхъуси ахӀен, буриб Сергей Лавровли. Россияла оборонала министерстволизибад балахъули кьяйда, Донецкла Халкьла Республикала мер-мусала 90 процент Россияла правала ихтиюртазир сари. ШалгӀердухъунти дуги-хӀерилизиб Донецкла, Луганскла Халкьла Республикабазибад ва илкьяйдали Украиналара урехилати мер-мусаличибад Россиялизи 22 000-йчиб имцӀати адамти кили саби. «Кракен» викӀуси Украинала миллатчибала батальонна бургъантала кьас саби Харьковлизибси дурхӀнала больница баргаили, гӀур ил барнилизиб Россия вайулабарес. Илдигъунти анцӀбукьлуми биалли, гьаннала урра чуйнара диубтири. Америкала ЦӀуба юртлизибад балахъули кьяйда, чули Украиналис 450 миллион долларла кьадарла дявилашалси кумекбирнила хӀекьлизибси хӀукму кьабулбарили саби. Ила дурхьути сари гьаваличибад урехи хӀебирахъути системаби, артиллерияла ярагъ, урхьуличиб къараулбирути гамурби. Илкьяйдали илабад балахъули саби Германиялизиб G8 цалабяхъла гьунибаълаличир Байденни Россияла экономикаличи бяхъ чегахъести сагати тяхӀурти хӀердирути диъниличилара. Лебил дунъяла арадеш мяхӀкамбирнила организациялизибад балахъуливан, ишбархӀилис декӀар-декӀарти улкназиб чахализи бикибти адамтала кьадар 3200-чиб имцӀаси леб. Россиялизиб гӀергъити дуги-хӀерилизиб коронавирусла изайзи бикили саби 3058 адам. 3696 сагъбиубли, больницабазибад хъули батурили саби. 62 адам биалли ил изайзибад алхунтири. Гьаннала манзиллизиб улкала мер-мусаличирти больницабазиб ва чула хъулразиб 193 238 зягӀипти леб. 62 миллион 396 498 россиялантани коронавирусличи къаршити вакцинаби дарахъили сари. ГӀергъити бузразиб Западли нушала улкаличи къаршити къадагъаби кадизахъурхӀели, Россиялизирти дурала улкнала компаниябани чула бузери тӀашиули саби. ХӀера, ишди бурхӀназиб Швецияла IKEA викӀуси компанияли багьахъурсири, нушала улкала цацадехӀти шагьуртазирти вачарла юртаназир мерладарибти тукенти чули гӀеркӀниличирли, вачарла юртаначил сунела замана дигьунти ижарала хӀекьлизирти вягӀдурти гьанна дулъули диъниличила. Гьайгьайра, илала мер буцести камхӀебирар. Илдигъунти анцӀбукьлумала вайдеш, илди компаниябазиб бузути нушала бахъал адамти хӀянчи агарли калнилизиб саби. Европала Советла бекӀ Мишелли бурули сай, Украина ва Молдова Европала Союзлизи кандидатунили кьабулдарили диъниличила чули саммитличиб багьахъурси саби или. Эгер Европала Союзли сунес гьаладирхьути вягӀдурти Грузияли кьабулдаралли, викӀули сай Мишель, ил улкара Европала Союзлизи кандидатли кьабулбарили бирар. Западли Россияличи къаршити далдуцлуми дехӀдихьниличирли, цацадехӀти дурала улкназир россиялантала ихтиюрти дулънила дахъал анцӀбукьлуми гьанна кадиркули сари. ИлхӀелира илди улкназиб бахъхӀи хӀербирутачира, школабазиб бучӀути россияланти дурхӀначира къаршити дархли. Амма илгъуна агиличил кьабулли ахӀентира дурала улкназиб камли ахӀен. Масала, ишди бурхӀназир Италияла Милан шагьарлизир россиялантала ихтиюрти дулъниличи ва Италияла бургала Украинала хӀекьлизибси политикаличира къаршити далдуцлуми детурхули сари. Латвияла теннисистунала союзли Лиепая викӀуси шагьарлизиб дурабуркӀуси ITF турнирлизир бутӀакьяндеш дарахъес россиялантас ихтияр бедили ахӀен. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.